осы аптада көретіндеріңіз. Жолы жоғалған жаңа жол. Су көбейе берді, көбейе берді. Түнде балаң бәрін жіберді. Түні бойы жүрдік осы маңайда. Ауылы айналды аралға. Ауылдың шетінен тек қана 12 үй судың астына кетті. Амандық үшін амалдаған ағайын. Елді мекен бір апта болды. Жолсыз қалып отыр. Әр жексенбі сағат 20:00-де назарыңыз нысанада болсын.